Jongjok kami di partikiano dari nauli dari nadengganon. Nang majalo pasu-pasu pardongo sari peon. Angginami siya joron itu kani. Marhitihon nilas situ turohan nami. Pataridaho kami tapana tajam na rintahi gugona sadata hinami binaparniday nangon. Marhitihon ni. Asa mga luyalu majol honga mata di mata. Asa anggiat sa luhuna na pingin ningin do na sa kapan ni rohan nami. Di pasaut amata di mata. Dapat ton namalo nami. Gabe mahoras di pasaut to sa luhuna pangidon nami marhiti uning-uning amunay. Di partikyan ope, mga luyalu majol ho tutu. Sungang adong akan hurak salpu, marado po na kana parjolo morhati. Natutuan na holong hami, asyang gis sa kala na kana parjolo tubuy. Molo tunga dong akan hurang lobi, asya galugalis telu atong telu mardagul-dagul. Na hurang lobi, asya mata di mata, jong mga pula dito tong nami. Dapat ton na malo nami. Mau lihatin maafu patulu hali. Di parjong-jong nami o nasasadatahin nami. Sadasaka nami. Asa anggiat marhiti uning-uning amu na pinasakakmu. Alu-aluhan majolay tuwars pati ni tanoon. Na maringanan di huta hamonaran niladang. Sa luhun na malutungarunga ka na hurang lobi. Asa marparmuati marpangaju. Di sa kapirohan na sida mamasumaso na sida sa luhun na di mo na suhot. Dapat ton na malari. Gabe mahoras. Jadi totor kita sudah pakyo nami mauning-mauning ngame. Asa manotor kami. Bama jotong kodang mula-mulai. Asa marmula magabe marpula horas. Dapat ton. Kobe tutu godang mula-mulai. Siyang matuto marmula magabe marmula horas di kami sa luhuna. Marhite-hite di hari na uli na rin na rin ganon. Mangido kami mo sa ito adepan mo. Asa mamajolot tong godang sobay. Asa marsopa kami sa luhuna ho mataraja inak soripada. Sa luhut maakasituan na torob na manulopi ang kaulaw namin. Dapat to jolo godang sobay marsopa kami. Jadi sauna hari pe, asa anggiat tutuna sinakapan ni rohan nami. Di pasu-pasu mata di bata di ramote kasahal na parjolo. Asa lihat matong panggabian lihat maparkorasa dapat to jolo godang liati. Sahali mga liati ta termulo tempat, taberang tiki. Itar sekali mamang moro mal patiki ku pasapa itu hamon nang moro. Ya terdapat to na malanoy. Dihita na maramaranggi. Lumoboy mapaparan ni day nangodot yak na mardongat tu.
Inong na tutoy da kuna matua dang pigen na surukas tumapor di monan dang piga jol mamarsakat di pasau Tuhan lemon rohana. Malu sakat ni roham di partikeno inong na tutoy di pasau mata di bata marpesta hita. Jadi marhite onni ase marsisuka kita salhuna malu tungadong na hurang lubi na tutoy. Lumobi dia kapo para mo salhuna di hango kana maramarangi. Ase padok na tutoy tonggal-gal si teluk merdagul-dagul. Malu tungadong na hurang lubi amata di bata mga pul marhite siu nya kagelem wangim di partikeno. Na malo nami ase marsisiu kami ase baju godak suki alai mani sono pinang pala marsi sada gawe horas na waton ate baha ala lawa sido honota lumobi hita kana maramarangi dot hita lumobi madi akapaparamon akaparaku sidoli asa bekamu partikenon adong do kala do honota sadahata ma ase tapasa ato mang boruta gawe mahoras jadi buti kana baru doho dihamu mang baru nami bere nami doho ibe bere nami ala sahab ma partikenon alai molo di pangolopio ni rak mangolopio no kita doho la patupahon akabel gani roha meredopon akai nak posomon dos marhatate molo tumpe di partikenon mang tortor hufasata me jolo tuam makamang gorunami songoni ma dihamu hula-hula nami dison roha mi akageleng muna tukolat tangam marsoba pe haroro nami akaraja nami di palebak satikon baharoro nami haradion di roha nami ma berek kamuna di hami akageleng muna palo tuk songoni pe hola tortor marsoba hami rotu alupa muna sapul sare si jari-jari pas sapul sare si majujong karaja nami lasmar rohani tot di muna semata mamasu maka tangyang muna hujuran dari on asa totong boy akka dapat baga-baga dalam makka akageleng muna boy tong-tong kufasang apihami hawak karajani hula-hula nami batung hulan marsoba pe hami roha karajami lasmar roha muna mauli atema ate aduk kita naman nabay nang adong bay nama ido nama songoni ma namalo nami ala neng rohami marsoba tujolo ni hula-hula nami on ala ni ngatakas di botohoy pamamang na ubartusi dapat terdamang
Kana baru di belgani rohamuna marhite sobbamuna. Mula hamihan nakina makatahod ng itor na lapas sa hato ni hiyan depek kana baru. Ala na hami kasuhut na maramaragi penakin dang adong depek hufasig do hami gudang na. Ala itong nasongod dia pe. Las situtudo rohani badan Maria iya do rohani to dinamik kahula-hula muna. Pai masawa malateo kami sa luhuna didenggan na kapabena muna kamang baru na basa na baru na ulilago. Sayang gia matutudi tupahi Tuhan. Dapat madihamu kagawin na niula sino papahanan horas di hajol maon ibur magodang kadadanak danak sarwa itu mahamak kana metua. Marhite honia tawa na baru na kota kami huha malateo kami sa luhuna didenggan na kapabena muna ate. Boha hita tutuak kana maramaragi sa paparan ng Raja Matanarbal na tagugudo hita kana maragi lumobi masuhub bolon. Saya marsi pangano on waktu nga jam 12 tepat. Jadi songon hata narihino tikina marhata sinamot tita molotung pe anon marid de pengantin isipen no taban na sida songon namar meme dos marhata. Sa hata may ta sudia te. Gabi. Dapat tatama. Perjolo na kinakana porkos salhuna. Mauliate ma dituhan mauliate manang di tonga-tonga ta. Akana boru amang boru la situturo hanami lumobi di pabena muna. Marsob pahamu marhite-hite tanga jarjari sa pool pa sa daun dun sa majujong. Di patu pahamu la sri rohani kahula-hula munon. Marbunga-bunga tanga na marhite-hite ringgit situ sara. At tonga mang baru na baru. Hata na matuan si hata horon nami asal binangkan di shopping matong na pinukari tarabunga. Kusangkar matong apori kulawang masatua. Gadi kanin ulit tanga muna. Sinur kapapahanan. Horas di parsaraka di. Nangoma mangulaw na katiga-tiga. Jadi dos marhat na kapara sinulito mo rin dainang. Kuwasa katani matamana kamang baru. Gabi. Atong napalo nami. Asa ni tawa tong waltiyo binati panuhata basi tiyo ya peo kuwasa hatani. Alain ang baru ikarafa udur dan kita manomono. Hamuna raja tulang nami munte. Dohot di bona tulang nami, bona niari nami, sekaligus ma dohot dirajai hula-hula na poso, dohot di hula-hula ni bapa na maramaragi, isak kapirohan nami ka tulang na basa na tulang na ulilagu, sapar jongjong mahamusa luhuna, bona tulang bona niari do tulang pamupus sa hula-hula na poso, partikyan na tu pasa tami matuhamu na rajai tulang nami munte. Majolo, godang tumu-tumi lasisomahan mga liat. Alanung nga rojojon perburuan namion. Suani manang dihamunak kabere nami di baga sa tikyon
rohami tu paguna lamamuna ima songon tu songon ipin akaning ak kasiluan na tulangmu songon Oh, paras na tulang. songon atas itu marunon nami asa firma pokki balba pasalongan firma to demuna tu julan yarion jala jomu mari hama ke pasalongan sila potong batu kena ulina tulang. dengan ima hamu tu julan dar marhiti ulam munon Iya, so batu lima jol son hatanami mularong depe hatan sebenom muna tu hami baradi mahami Mau lihatin matulang. Lumobi maradopok kamu akarajaya katulang nami. Ikon naing do hamin yang marsoba katulang na basa na tulang na ulilago. Alay raja nami. Ngalas itutu verohan nami di haroro mo namin. Taruli hami sa luhu na kagalang muna marhiti-hiti boraspir. Sayanggia matutu madjako di bada do ito dinami. Asapir matutupoki bahul-bahul mapasaloman. Pirto dinami sa luhu na luju-luju mangdang dalan niya kapakamu. Akatulang na basa. Di haroro muna makalaso sa dude. Didenggan niya kapabenam muna. Molotong katulang na basa rohami holam marsoba. Laos di sima raja mamaholi hami. Raja nami dang marhiti-hiti mang nangges ni roham mangulahod dia kasoba maradopok kamuna. Bohabe no raja nami alan partikia dodohok na masa saunari. Molotong holan 10 jari-jari pasapul sadahun uduk di sebajujung nami. Rohami marsoba raja nami raja bulon. Las barham makatulang na basa. Gayong bro. Jadi dos marata titulang si rohami. Mau lihat pak. Jadi nama lo nami. Gabi mak gabi. Lumobi marado por raja itulang nami di partikiano sa luhu na dia kahula-hula nami. Hami akageleng niya karaja ni hula-hulon. Tusuhiado tama marado po pabenan nami marado por raja. Alay marhite-hite pitaw ni ulaw sa deryon. Mamaso-maso mata di bata mga ramote kasakalan na po namin na parjulo tubo. Gabi na hulantangan namin sinur papanganan namin. Tamahado ako partikin na manghiw patamaw namin raja ni hula-hula namin yun. Marhitihon ni bajolo god da sobay ba. Apula-pul di batay jolo bayar asal kusobahami jo raja ni hula-hula namin.
marsoba tuhami songo padok nama tua taruh ador-ador merdeka nebeng-ebeng roha marsoba tu jolo-jolo nami mardongak kebeng sen dia matutu tujulan neron marbunga-bunga mabangga biya perhorasat di hamuna saluhu naka pargalengon nami batuk songo ni pekamang baru songo nama kamu teho dia akan pabenam muna balas marohamu di salani di bagas tikyon di lasni roha nami nang Roma hami mamohol dia akan pinipus itu dinamion asang dia tujuan neron akadapot na uli na dinggan di saluhu na na pinipus namion amang pada nami bisa tabi matulang mola tigodang madilas ni rohamune akatulang na basa mola marhiti pohol mola tung pedihang kinamion ano di poholi rajai na sahap matuhami saluhu na katulang na basa bahira-hira katulang mola tung pe di yang giburu nami doho di yang ginami di poholi rajai ngati tipi hami ano raja nami di poholi rajai gabi mau lihat itu lang dapat timang pada nami pajulong matutusaw sa itong rajin perburu nami gabi ina wa tio bat warwatan bae masih titu la sape matua satane hula nami sinaga dohot ditulang nami dohot dirajai saluhunda dohot rombongan nasian pariki partik kenot tu pasatami matu hamuna raja nami Popara nyo puta toga sinaga nasa pariki asa Roma hita tu son sesuai tu joni raja ni perborota tu hita nambar hamarangi popara nyo puta toga sinaga suaksoni doga tubuh nami dari utaon asara paudur mah hita parasidoli boru bere bebere asa tabak ke partikianon
Jadi mula tema diamu rajane perburuan nami marga matanari. Gabi tulang gabi. Alanunga di sok kami ang boru basau pangidahame jolo godang alam sektoran nami. Gabi tulang gabi. Amang pada nami kadang majolo godang mula-mulai mula kami adamang maramula horas las paduma do godang lihat do godang kesehatan. Setapak ke partikian namang. Gabi maraja nami gabi. ang baru mula na ang ropa mili ikut takas do mara buah-buah dinalaw mula pe takas sama tarik kata di bagasa tikyo pe ang baru dinarohami hula-hula muna asa mara buah-buah jolo hami
Tu selalu na hamu kena dapat tahun nami dari tahun. So ni majolah song hata siak kami. Hula-hula muna embarga sinaga. Mau lihat raja nami. Pas tahu majolah harbu epir. Tu baru nami, baru ni tahu sinaga. Boras pir tu boru ni raja boru sinaga. Pariban Baru tahu nami. sinaga. Boru ni toga sinaga. Ise boru sinaga. Nadi hutaun. Cuai do kados hita di partikian dong salfu. Di dalam marsoban no kami raja nami tu ado pamuna saluhu na do tutulang nami. Molotung pepa jupa di tonga hita raja nami. Las marohani raja iyate. Mau lihat yang baru. Gabe mak, bayar itu langsung manor raja nami ta uruti ma di acara partanganot takar raja Mau nami. lihat, Jadi gabe mak horas, ase rohami marsoba to do pamuna raja nami. Mundur hita tolu halian na tujolo, roh raja itu halu jolo, rapat mundur baru tersatu cikar sarap. Ah. Jadi nama lo nami, ase husom pahami raja ni hula-hula namion. Bajo goda sobai, baju paritonga hita suhu bolon, dohot rajai hula-hula tacina gada tulang silelahi. Ba dapat nama lo nami. Iya, maju aja Pak. Iya. Iya. Mundur. pada dehami tikar jolo lahu dulan ni raja. Raja nami hupatu pahami uning-uningan si palas roha. Ima marhite-hite na majal pasu-pasu pardong saripon ni anggi namion. Isa kafi roha nami akaraja nami raja bolon. Paima hupara dehami lagi tiar lahu dulan ni raja asa merede juburu ni raja. Ima yang ginamion raja nami. Gawe. Jadi dihita. Ririt majede na to Lokang anggi. rabutan roha marsatusan natin. Oh, Itu gabe matula. Alana sa sapi ni Ilo. pabola tikar.